Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammad. Subhanallah, tepat 10 November, Hari Pahlawan. Kita telah kedatangan imam besar kita. Alhamdulillah. Selamat Hari Pahlawan 10 November 2020. Masya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita penjemputan imam besar ke bandara ya. Mudah-mudahan beliau pulang ke tanah air Indonesia dengan selamat dan kita sambut bersama-sama umat Islam Indonesia kepulangan Al Habib Rizieq bin Husein Syihab. Sampai tidur-tiduran. Agak capek-capek, tahu bulat udah banyak. Bisa jam 4 jam 3. Iya, ini udah masuk subuh ya. Jauh nih. Pejuang kami selalu Aduh, sama cewek mah kalah. Cewek denger. Cara-cara Naruto, cara Naruto. Oh gitu. Kayak vaksin, jadi vaksin aja. Ujung mana tembak mati. Ya, sini kek, lalu jadi tenis. Tungguin, tungguin, tungguin. Yang sama lu tungguin itu. Sama yang tuh. Udah, iya tungguin, tungguin. Jauh, jauh. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam saudara, salam mengudara, salam Indonesia Raya, salam Indonesia Jaya, salam Bhinneka Tunggal Ika. Alhamdulillah kita ngikut penjemputan imam besar, ya. Luar biasa dan amat besar magnetnya beliau. Sampai saya kagak bisa masuk. Banyak banget mobil. Lu lihat apa? Dari ujung ke ujung nggak pukul lagu. Ya Bang BK. Akhirnya kita ngamper di jalanan. Kayak tukang kopi. Dan lu lihat apa tuh? BK. Punya tol deh. Dia yang punya anjingnya beli kopi tuh. Dia yang punya tol tuh. Dia yang punya tol aja kagak masuk namanya. Oh kita. Apalagi kita. Tapi alhamdulillah imam besar udah nyampe ya. Udah. Intinya kebahagiaan kita bareng-bareng, kepulangan seorang pemimpin besar yang menyuarakan kebenaran, impian seluruh rakyat Indonesia khususnya. Yang penting kita beda pala, pasti beda paham, tapi jangan salah paham. Tetap kita jaga Bhinneka Tunggal Ika tentunya dalam mempersatukan anak bangsa. Beliau sendiri juga adalah anak bangsa terbaik, guru kita bersama, panutan kita bersama. Tanggapan saya udah kagak bisa diungkapin dengan kata-kata, udah ini udah. Kita takjub dengan satu orang ulama datangnya 1000 jutaan umat yang menanti kepulangannya. Kapan lagi kita keblokir jalan tol ya, gak ada ngemper di tol. Buset, itu mah belum pernah aku jamin. Gua doang. Oh, ada Baba Mulis. Panglima. Mantap. Beliau Panglima Bujung. Kata saya, kata gua nggak ada Bang Mulis. Dari malam dia. Ikut dia. Malam-malam lagi mau gue berekin rumahnya dia. Keluar toh. Kalau kita masuk ke sono, begitu ibu pulang kita nggak bisa ngikut. Kejebak macet udah. Yang lain min makanan. Oh makanan. Satu pun tidak ada yang salaman. Hukum bang. Masih jalan. Kalau saya Habib balik bahagia bener dah. Apa yang bel-belan kagak kerja nih demi Habib, jemput Habib. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kepulangan Habib Rizieq merasa apa Bang Riko sebagai Koid LPI Bojonggede? Ya, tentunya kita merasa memiliki satu komando yang begitu memang sangat ditakuti, ditaati sama umat. Jadi kita dengan kepulangannya Habib Rizieq Shihab lebih bersemangat lagi dalam berjuang. Gitu kiranya. Sama saya juga ya. Pokoknya beda pala, beda paham, tapi jangan salah paham. Kita kembali ke Bang Ipan. Bang Ipan. Subhanallah, tepat 10 November, Hari Pahlawan. Kita telah kedatangan imam besar kita. Alhamdulillah. Selamat Hari Pahlawan 10 November 2020. Masya Allah. Nabi salam alaika ya Rasul alaika alaika Nabi salam alaika. Habib! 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 Oi! Habib! Habib! Allahu Akbar, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Allahu Kepulangan Imam Besar, Bang Ipan selaku anggota yang setiap pengawalan, bagaimana kesan-kesannya, bahagia kah, bagaimana? Alhamdulillah, puji syukur. Alhamdulillah, Habibana Muhammad Rizieq telah hadir di Indonesia. Kami pun sangat bangga, sangat senang umat Islam semuanya. Khususnya agar umat Islam lebih bersatu lagi, lebih semangat lagi, lebih istiqomah lagi, dan satu komando kepada imam besar kita Al Habib Muhammad Rizieq bin Husain bin Shihab. Mungkin itu aja, saudara Baba Mawi. Iya. Kurang lebihnya mohon Saya maaf. juga begitu kiranya, karena magnet beliau sangat besar. Luar biasa beliau. Lihat, kita kagak bisa masuk. Kagak bisa masuk kita di jalanan ngamper kayak tukang kopi. Intinya kebahagiaan kita bareng-bareng yang jauh dari Bandung, Jakarta. Jakarta memang dia kampungannya sini. Dan segala lagi Banten, ya. Ya pokoknya tetap semangat Satu dalam kali lagi berjuang. Harus lebih semangat lagi, Harus harus lebih semangat istiqomah lagi, lagi di dalam istiqomah berjuangnya, lagi. Apalagi ada imam besar. Iya, harus satu komando sama imam besar. Dan jangan lupa jaga Bhinneka Tunggal Ika. Oke. Alhamdulillahirabbil alamin. Imam besar umat Islam Indonesia kita telah tiba di tanah air kita, merasa bangga dan terharu, bahagia. Senang lah pokoknya, intinya mah senang. Intinya mah senang karena beliau membawa kebenaran dan memberantas segala kezaliman yang ada di tanah air kita. Takbir. Allahu Akbar. Ya, dengan kepulangan Habib Rizieq, ini yang besar kita, hati saya merasa senang dan bahagia karena sudah berapa tahun kita berpisah dengan beliau. Di mobil. Tadi yang kan? Tadi mah di mobil ada. Hari ini kita jemput imam besar Habib Muhammad Rizieq Shihab. Kita sangat antusias dari semua daerah, terutama dari Bojonggede. Mudah-mudahan kita semua diberikan keberkahan, berkah waliullah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bagaimana kesan dan kesan lu nih kepulangan imam besar kita? Ya seneng sih, Mbak, seneng pisan. Namanya gitu ya, kita sama ulama, buset deh. Lu ngomong baca deh. Kagak, dia buat ngomong macet begitu. Macet, gua grogi sumpah. Ketiban lo, sini ngapa? Orang kelolodan gemblong. Lu tau gak? Aneh, kita malah diem langsung ditodong. Iya. Kayak penonton bayaran main tawa aja. Sini lu. Iya, intinya senang dah gitu ya. Iya, Ya, senang. Kita tetap semangat dalam perjuangan, maju tak pantang, ridho Allah datang gitu ya. Gitu. Ya, betul. Mau ngasih gua duit ya? Pokoknya kita senang dah. Ya, pokoknya Sampai gitu dah. ketemu lagi di vlog yang akan datang. Dadah gayung. Halo.